Ayuk lothong, Bubagra ayuk lothong, Nipramotha ayuk lothong, Hanjani khorang ayuk lothong, Hanjani khorang ayuk lothong, Bubagra ayuk lothong, Nipradopa ayuk lothong. Ambai. Puila no, cini koktuma thumnai cini media rong no, ani khakam ya pharo, tei cintini Ram Doyal ADC Village Committee Andaro Khobjak Tini Gonghakor Kamini Chini Lukrok 36 family 105 voters Kamama Dal Bidal Agi Party Khlai Tomani Tiaba Tini Bubagaran Thanjani Khorano Khnawui Jotto Chini Lukrok Khakahama Yasak Laika Te Buskango Bubagrani Chobana Kaplai Khlane Bagai Bubagrani Kubi Khorano Kotor khlainan bagai eba bus kang ya presanan bagai joto khabaksa phanbaksa yak baksa ke dini tipramotha join khlaikya ang joto phaine rang no bubagaran bakhaktei eba jeng tipramotha ngai joto na lukurong ang khaka hame lamsugo tai bus kango jeng pal khlai jeng salungnan bagai jeng tiarang ngai tongo dai okok sawino ang lukurong no belai belai khana khaka ham ya phari bangno lamsu